Arambam Somorendro Leikhidabagi Kunmari Shuba Kumon Thouram ngasi KHURAI NANDEIBAM LEIKAI da LEIBA Social Standard Club SSC ki SHANGLEN da Pangthokkhre SSC amasu Arambam Somorendro Trust na silaga Pangthokkhre Thouram aduda hana laulup ama giluchingboy ramba RK Sanayayma Pambai na luchingba UNLF ki acting chairman M Nongyai General Secretary C Stanil Finance Secretary I Tonsana HRD Secretary S Tampajao Operation and Economic Affairs ki Secretary S Pangthokkhre Army Welfare ki Chairman S Tomno amadi tongan basiyas of Giluchingba Kiana Sarugaki Thoramadu da Leikhidabagi Arambam Somorendro gi mafam da minute ani tumina leplaba matung SSC ki SHANGLEN da kinba luchingba sigi mitamda miyamna leisu katuna ikai khumda bodki Thoramadu Mari Leidana Social Standard Club ki Vice President A Inauna Paumi Singh Hai Arambam Somorendro Leikhidabagi mapumuna Thoramasi SSC amasung Trust Khaloidana ngasi fawba Pangthokkhre laklei Leikhidabagi Arambam Somorendro asi maithong yamba madi hiram khudingmakta khunai asi gidamak saruk yamba misakni lamdam asi mipan tangdaba chawkhatpa madi iromdom lepchaba ngamnabagi achoba ithil ama luchingmasina piramki Arambam Somorendro na khalama wakhalon amadi thabak thoram kaya ngasigi mirol na khana nainaduna luchingbasigi apambasing thabak tonthokna mahotnaminasi haina makna makha tarakhi Wazasi lamyan bahai nama yam sukang na bire wazasi maithong yam na yam bah hai hiram kudimakta saruk yabiram boza amane duga koigi Manipuri si koi hena chokhan naba amadi senmilon da mipan tang daba koigi isana iromdom lepchabi wakhalon adu yamna adumba chawai thilama pibiram boza ne duna wazagumba amana koigi sidagi mayam marakti thuki bai basi koigi achawba mangjaba ama oi loina na masigi lehori mayurol na koi punna khandamina kan wazagi wakhalon si phasana naina kan dai koi wazana pamami basi koi myam punna hona dana koi si amuktang wazagi pam bahai koi iromdom lepchaba ngamba senmilon da mipan tang daba hairiba pandamaji koi myam punna wakal khandamina masi amutang phangan bahai basi yam tangai phadiena thamjaba tare hujiki thoiba irang asidasu hairiba ozagi wakhalon asi yam hena chusanarpa matang ma oirabra haiba wakhalon du sumaina thamjai